Hai ripengrang, rimchaksotaia video-na namtokengakonba mo. Dakemina ia video-de class 9-ni exercise 2G ong·engjok mo. 2F-ko matchotaha mijamangmang, da·o 2G-ko a·bachengjok. Dakemina ia exercise-ode A plus B whole cube formula-ko jakkalemina kal·na gita nanggen mo. Mija anga formula-rangko see on·ata, jerangan memory ka·aha, memory ka·manenggenok. Jerangan memory ka·kuja memory ka·bo, ia formula-ko nanga mo, exam-ode formula-kode see on·jawa, unigimin memory ka·esa sena gita nanggen. Da·ode iarangko kal·na gitade mai formula-ko jakkalgenchim ino seatna A plus B whole cube iako jakkalgen mo. Equals to-ra maimang apsan ong·achim A cube plus B cube plus 3AB A plus B iama apsan ong·a mo. Da·ode ia formula-ko jakkale kal·gen. Da·ode A plus B whole cube. Da·ode question-ko seeskanha, question number 1-ko. Da·ode 3A plus 2, iaba mo question number 1, whole cube. Da·ode ming tososae niboha. Da·ode iaba A plus B whole cube-ni bimangbo mo. Iara A ine chanchibo 3A aro B-kora ia 2 ine chanchibo mo. Da·ode A-ni biapo 3A-ko donangnok, B-ni biapo ia 2-ko donangnok. Da·ode A-ni biapo mai ong·gnok, 3A whole cube ong·gnok mo. 3A whole cube plus B cube-ni biapode 2 cube ong·gnok, plus da·ode 3-ni biapode 3 ong·aigen, A-ni biapode 3A ong·gnok, aro B-ni biapo mai ong·gnok, 2 ong·gnok, aro A-ni biapo 3A ong·gnok, plus B-ni biapode 2 ong·gnok mo. Da·ode iako simplify ka·ode, 3A whole cube means de 3-niba cube, A-niba cube. 3 cube means de 3 into 3 into 3 mo. 3 chang 3 chang 3. 3 chang 3 9, 9 chang 3 27 mo. A cube de A cube ong·pilaigenok. Plus, da·ode 2 cube means de 2 into 2 into 2. 2 chang 2 chang 2. 2 chang 2 4, 4 chang 2 8. Da·ode plus, ong·gnok, 3 chang 3 9, 9 chang 2 18 mo. 18 aro ia A donga, A. Uni ja·mano iako step 1 seangkona 3A plus 2. Da·o iako simplify ka·angtaikona step 1. Equals to, da·chim, 27A cube-kode daken seangpilaibojok, plus 8-koba daken seangpilaibojok, plus da·ode iako multiply ka·no. 18 chang 3-de bata ong·gnok, 8 chang 3, 24 mo. Ong·gede 2, jako 2, 3 changsa 3, 5. Da·ode A de A ong·gnok. Aro ia A donga, unigimin A square. 18 chang 3 54, A into A, A square. Da·ode plus, plus, plus. Da·ode 18 chang 2, 36. Aro ia A donga, A mo. Nibo. Plus ia plus, plus into plus ia plus, 18 chang 2 36, aro ia donga, A mo. Ian answer ong·jok. Iano maming plus ka·na, maming like terms dongja. A cube, A square, A mo. Unigimin dingtang dingtang terms, unigimin iako chandimna gita man·jajok. Da·o aro gnigipa maibone i·bataiskana. Gnigipako seatna ino question maichim gnigipara. Ja·mane ino formula-ko skang seataina mo, ja·mano question-ko sena. A plus B, question-ko ino ja·mano seatna. A plus B whole cube equals to A cube plus B cube plus thrice AB A plus B mo. Dake segija da·ode dingtang dake seatskana mo, mijao formula minggni seatama bonga. A plus B whole cube equals to iko dake sena man·a 3A square B plus 3A B square. Dakeba sena gita man·a ba mo, A plus B whole cube. Da·ode question number 2-ra maichim, ino number 2-ko seatna mo question-ko. Question-ko seatna 4X plus 5Y. 4X plus 5Y whole cube. Ia number 2 ne. Da·ode A de ino 4X, B de ino 5Y. A-ni biapode 4X ong·gnok. 4X whole cube plus B-ni biapode 5Y whole cube ong·gnok. Plus 3 de 3 ong·aigen. A-ni biapode 4X. Ia A square ong·a, unigimin square donggen, B-ni biapode mai 5Y ong·gnok. 5Y. Plus, da·ode 3 de 3 ong·aigen, A de ino 4X, aro B de 5Y. Square donga B-ni. Da·ode iako simplify ka·ode bata ong·gnok, 4 means de 4 into 4 into 4. Da·ode 64 ong·gen mo. 4 chang 4 16, 16 tang 4 64 mo. Iako multiply ka·e nibo changja ong·ode, 4 chang 4 chang 4. 4 cube means de 4 chang 4 chang 4. 16, 16 chang 4 64, 6 chang 4 24, jako 2, 4 changsa 4, jako 2 ming 6, 64. 64 ino X cube donga, unigimin X, X-niba cube mo, plus. Da·ode 5 chang 5 chang 5, 5 cube means de 125. 5 chang 5 25, 25 chang 5 125. Aro ino Y-niba cube donga, Y cube. Da·ode iako multiply ka·taiboha. Da·ode iako multiply ka·boha. Ia 4 chang 4 16 mo. 5 chang 3 15, 16 chang 5. Da·ode iko multiply ka·e nibo ino ne. Ino multiply ka·e mesokatna. Iani 4 square-ni iano 16 ong·an mo. 5 chang 3 15, 15 aro ino 16. Maini ia 5 chang 3 15, 15 aro ia 4 chang 4-ni 16 ong·gen 4 square-ni. 15 chang 14 mo, 14. Maidake dakenko iko multiply ka·a ong·ode 5 chang 4 20 ong·gen jakogni, 4 chang 1 4, jakogni ming 6 ong·gen, ok, 5 ino 1 mo. Iko dakode 5, iko dakode 11, iko dakode 210 ong·gen mo. Ino 210, aro ia x square donga, x square, x square, aro ino y, aro plus, da·ode ini ja·manode. Da·ode 4 chang 3 ino 12 ong·gen, 12-ni ja·manode 25, 5 chang 5, 25 mo. Da·ode 25 chang 12 dakbojok ino, 5 chang 2 10 jako 1, da·ode 2 chang 2 4, 5 ong·genok, ino da·ode 5 ong·genok, ino 2 ong·genok mo, ino 0 ong·genok, ino 10 ong·genok, 3 ong·genok, 300 ong·genok mo. Ino 300, ino x donga aro y square donga mo, x y square. Da·ode nibo, iade x cube, iade y cube, iade x square y, iade x y square. Dingtang dingtang term mo, unigimin ian answer ong·aijok. Ne? Ian answer. Ian answer ong·aijok. Da·ode last-gipa dongkuenga. Last-gipa dongkuenga, aro formula-ko seataina skanggipa. Da·ode maichim a plus b whole cube equals to maichim a cube plus b cube plus 3a square b plus 3ab square mo. Da·ode last-gipa number, ia question number 1-ni question-ko seatchengna ne. 2 by 3a. Iko gipokchi seatna. 2 by 3a plus the 1 whole cube equals to mai ong·genchim. A de ino 2 by 3a mo. A cube-ni biapode 2 by 3a whole cube plus b cube de ino 1 cube ong·gen plus 3a square, a ong·ode 3 by 2, 3 by 2a whole square, b de ino 1 mo. 1 plus 3 de 3, aro a de ino 3 by 2a, 3 by 2a into b square, b square means de ino 1 square ong·gen. Da·ode iko simplify ka·ode da·altugenok. Kosakchini 2 donga, aro ka·machini 3 donga. 2 into 2 into 2 kosakchi mai ong·genok, 8 ong·genok. Ka·machiba ong·genok. 3 chang 3 chang 3 de 27. Da·ode a niba cube, unigimin a cube plus 1 into 1 into 1 de 1 ong·pilaigen, plus da·ode kosakchini bata ong·gen, 3 chang 3 9, ia 3-ni square, aro ia 3 dongtaia, 9 chang 3 27, aro ia a ni mai ong·gen, kosakchi square donggen, divided by ka·machi 2-ni square de 4 ong·gen, 4 plus da·ode ia 3 donga, 3 into 3 de 9 ong·genok, divided by ka·machi 2 donga, aro kosakchi mai donga, a donga. 1 square de 1 ong·pilaigenok. Unigimin ian answer ong·aijok ne. 8 by 27 a cube plus 1 plus 27 a square by 4 plus 9 by 2 a. Ian answer ong·aijok. Na·simang ma·sirikgenok. Maidake ka·na nangachim ino rules-ko nirikode ong·aijok mo. Da·ode aro question number 2 de a minus b whole cube-ko jakkalangna nangskagen ne. Ia a minus b whole cube ia formula-ko jakkalangna nangskagen. Ia formula-ko jakkale number 2 de ka·angen. Number 2-kode next video ka·na. Ian apsan ia video, ia formula-ko memory ka·e donsobo. Ia a cube minus thrice a square b plus thrice a b square minus b cube mo. Iako memory ka·e donsobo ne. Ba ia ong·ja ong·oba equals to iako gisik ra·e donsobo a cube minus b cube minus thrice a b a minus b. Ia a minus b whole cube de ia ong·jaode ia ge·gnioni ge·sa jekoba jakkalaibo mo iasan. Unigimin iako ong·jaode iako ge·saoni ge·gniko memory ka·e donsobo. Jedakode ia number 2-ko ka·na man·a gita mo. Iasan. Achanchi ma·sirikgenok aro ia video-ko man·a dingpet share ka·pabo ne, ripengskarangna jerangan ripengskarang porai rimskarang dongachim share ka·pabo mo. Jedakode nikan nikjaenggen, bang·arangan uijaenggen aro channel dongani uigijagiparangan bang·kuengnaba donga mo. Haida tuition-rang ra·na man·jaenggen mitamrangde, aro school-rangoba name skijaenggen dakgiparangde bang·arangan fail ong·bea unigimin. Man·a samsa share ka·bobo aro uiatna jotton ka·bobo ripengskarangna man·a samsa. Jedakode sakantinan lap ong·pagenmo aro dakchakani gita ong·pagen. Iasanmo. Gimin re·baenggipa video number gnigipako ka·angskanamo, iade skanggipa number. Degimina re·baenggipa video-de ia number 1-kode matchotaha, da·o gnigipa number-ko ka·angskagenmo re·baenggipa video.